thungka hamjakmung kita bungki ruson school lo thana nai tongo tamni ke bo kisa kisa lukmani hamka ke school bo thaya maluka 1 week kha bo school thaya ke tini school thangnani naikha ke temin porkha bo gana kha bun bagai school lo suggestion no manok mani ke sinai kyang mono tuli rani phayo kari jara kitabuk iko nari nadi dadi bisa. Tama ba? Tuma sa tuma. Tata. Rusono tuni rohria koi tabuk ang nogo sapainai fan to bermamo di songna nayo ko ang ro jotto no ready khaina baikha ibu di box here ka tabung kya sing pangya ing ko theka jora tabang ro sang pula alu re granai sakang alu baitoi mungra sitang abun pore abur naita ko mosoro ber maro bisinai sakang pula alu mungra sitang alu mungra sitang ang tabung somori risinai tabuk somori kangni kutogra sitang ampore asani sang mosora lagranai ke khulai nai kutugui tongkha alu musmun khana taw ajago morok ri basinai tongodi ya sa camera khaito ke hane muyo khiklai to yang to khani ko ang khiklai man pon funuka ajago berma phanto ke moso piazo ton ri ba khenge tabo ko bunu thuko bi donai baing ka thok tok dang khana kisan rong nang koli funo ke ani muito mon khati ni ani mon khang kita bang macha sinai hello gedon tabang thajuk chai phunong nai uskang go nana nor nang uskang blog phunong mani nana thajuk ro phayo anra so thajuk ro phayo nai ya thajuk ngemiang kyang kumun chai pe ka tin kama kutang ama munya ko amo bang chi konjat o ko bang chi kon ke thainai thaisukta gomo mo phunoi se chajang nai haipano norong nang ama kuthang no chai phunong nai ke tai mo sang ke mo sa kuthang ko ke thabo chalai nai tabo moso nau chai phunong nai moso moso so yo ya
머수여가. Tabong kaya ama mui sona nai tongo ko mui fry tai muya ko muya bai mu fry butaita ke muya sakang soni tongo mo ulo se aborina fry kita ama mosorai tongki ko bini kesa kita buka yang ang kisa bari bakang paikya ang obusin supply umukono samung chukya yang me lamani kana o ga tui thangjanai bo tui to phayo hai putu tui thangjanai jaga kari bo mui monkha amani ke motin tep thok sinai mu fry bai muya putui wow tap ke ang yang manasian kisan berai tongmani phaijak ke bin khumnai tongmani ko rajonigonda kaijak asuk ki motom masiki motom bini khum bahaimani nei ang bahainai mana aske motomani ke yang sari jora ba nokha rok ekdom naitotok ungjak tini ki kisa satung rok tungmani bagui nokha bo kisa pila langjak ke asuk tini to watimang ke nokha naithok ungjak nai naiti norok bo engke ani tini video amsuk jora nong sinai kotal video to itu se falai finai Ini apa? Mama, aku